zaczynamy main event, jeżeli chodzi o te walki mniej sportowe. Dariusz Serhiej po 2 latach powraca do klatki Silesian MMA 3, a razem ze mną tę walkę będzie komentować jego jedyny rywal do tej pory w zawodowym MMA, Arkadiusz Tańcula. No i zobaczymy tak naprawdę. Darek Serhiej, trenujący w Barnacle Serafin Warszawa na ulicy Powstańców Śląskich, pod okiem trenera kadry Polskiego Związku Boksu Birmańskiego Tomasza Piłatowicza, który jest u niego w narożniku. Natomiast jego rywal Cezary Mroczkowski, znany z Love Island, z Wyspy Miłości. No i zobaczymy dzisiaj raczej w grę miłości nie będzie i już jest mocno. Jest mocno, od razu na wejściu. Dzień dobry, siemanko, cześć. Zobaczymy jak u nich parter. Jak Dariusz ze mną się bił, to parter miał słaby. Ja nigdy nie trenowałem parterów, a dałem radę go obalać. No klub Barnacle Serafin to raczej klub stójkowy, więc jak na razie tutaj nieudane wejście zapaśnicze. Jest tam próba mocnej gilotyny, ale chyba niezbyt technicznie. Tak jest, wracamy, jest... I gra ciosów, zobaczymy na ile wystarczy siły, bo raczej doświadczenia nie ma dużego Cezary, ale widać tą przewagę warunków fizycznych. Tak jest, dużo mocniej zbudowany, dużo większy. Tak, już Dariusz jest to podłączony, krew z nosa leci. Próbuje, widzisz, próbuje obalać, bo w stójce widzi, że nie ma szans, chyba nie jest w stanie po prostu... I jest piękna wycinka po zewnętrznej, teraz praktycznie dosiad, tak jest, zobaczymy, czy będzie w stanie wyprostować się i zacznie zbywać rywala gradem ciosów z góry. Jak na razie dobrze tam trzyma jedną ręką Mroczkowski, łamiąc kark, łamiąc posturę przeciwnika, jest już przy ramię na szyi, a więc za chwilę powinien robić dźwignię i bić, tak jak teraz to widzimy. Dariusz Serhiej, pochodzący z Międzyrzecza Podlaskiego zawodnik. Ale widzę, że tej rundy są 5-minutowe, tak? To jest normalnie jak zawodowa walka. Tak przynajmniej pokazuje nas czas. Być może tutaj zapomnieliśmy przekazać realizatorom, że chyba będzie jednak 3 rundy po 3 minuty, bo to jest specjalna walka. Ale zobaczymy tak naprawdę dopiero, jak sędziowie będą nam to liczyć. Sędzią w klatce jest Łukasz Bosacki, jeden z najlepszych polskich sędziów. Przypomnę, tylko sędziuje chociażby w UFC, a także w ACA. No i zobaczymy. I cały czas Dariusz jest u góry, ma piękny dosiad. Cezary próbuje coś tam się wiercić, ale słabo mu to idzie, słabo się... Oddał plecy i... Oj, spadł z pleców. Dobrze, teraz mamy u góry czarka. Boczna, nie boczna, jeszcze nie ma bocznej. Przechodzi ładnie u garda. Czarek z góry. Jejku, ale emocje w ogóle komentować coś takiego. Tak jest, debiut Arkadiusza Tańculi. Pamiętajcie, Silesian ma miejsce szczególne dla Arkadiusza. Tak, wspominam. Pierwszy raz jako zawodnik, pierwszy raz jako komentator. Tylko tutaj było wtedy tak zimno, to było we wrześniu i po prostu było tak zimno w tej gali ostatniej, a teraz jest wręcz przeciwnie, gorąco jak w piekle. No i wstaje, bardzo ładnie wstaje Darek. Tak. No spodziewamy się, że on raczej nie odpuści, nie podda się, tak samo jak w walce z tobą, będzie walczył do końca. Jest twardym gościem, nie do znokautowania, przynajmniej ja go nie mogę znokautować. Zobaczymy, obydwoje już troszeczkę sapią. No nie jest to łatwy kawałek chleba. No, niestety, MMA to nie są bułki z chlebem. Cezary nawet waży dość ładnie. Te proste wchodzą, lewy wchodzi, o, sierpowy znowu podłączył go. Grad ciosów. Tak Widać jest. przewagę warunków fizycznych, tego zasięgu tutaj. Darek nie może skrócić, nic w ogóle w stójce nie może zrobić. Świetne niskie kopnięcia, tam sporo siły wkłada, jeszcze dokręca te kopnięcia, nawet dobrze technicznie wykonuje to zawodnik, który wywodzi się z jego stylem bazowym, że tak powiem, jest Love Island. No wszystko wchodzi temu Darkowi, co ten Darek robi? Kurczę, jest pracka niezła. Znowu ładne niskie kopnięcie i te kopnięcia też chodzą już. Darek troszeczkę kuleje na tą nogę, widzę. Chyba go rozbije. No ale ciężko oddycha jeden i drugi. No, temperatura też nie pozostawia tutaj wiele zawodnikom. Widzieliśmy wcześniej Pawła Bielica, który właśnie też z powodu tej wysokiej temperatury do drugiej rundy wyszedł nie swój, a panowie w pierwszej rzucili wszystko, co mają. Tak. Teraz ofensywa Darka. Energii na drugą rundę po takiej szarży. Gilotynę tutaj złapał Darek. Ale przez rękę dosyć niedokładnie. Nie wiem, czy bym schodził. No właśnie. Czas? Co jest? Nie, złapał się siatki. Odjęty dom. Nie, jeszcze nie. Dopiero pierwsze ostrzeżenie, także jeszcze spokojnie. Będziemy mieli czas na to, ale walka oczywiście wznawia się. Miał dobrą pozycję dzięki temu. Tak. Gdyby się nie złapał, byłby z góry, a tak musi znów pracować właśnie ciosami. Ale dobrze mu to pracowanie czasami wychodzi, jak na ten moment wszystko praktycznie wchodzi ładnie. Tak jest, zwłaszcza te niskie kopnięcia, bardzo mi się podobają, celne, skuteczne. Tak, boli, ta noga już widzę, że boli okopana, robi się czerwona powoli noga Dariusza. Tak jest, też przyjmuje to nawet nie na Patrz, bloka. wszystkie te ciosy wchodzą, słuchaj, kurde, Darek jest...
Nie wiemy ile czasu jeszcze do końca, ale wygląda to naprawdę ciężko. Że chłopaki zostawiają naprawdę serducho. No może się skończyć jak ta słynna walka Popka z Tomaszem Oświecińskim. Że po prostu wygra w drugiej rundzie ten, który pierwszy wykona jakąkolwiek akcję ofensywną, bo na razie naprawdę bardzo mocno. Wszystko wchodzi, jaki Darek jednak ma mocną tą szczekę, to wszystko wchodzi. A on dalej idzie do przodu, patrz, dostaje ciosy, idzie do przodu. Wymiana? Ja pierdzielę, jaka wymiana ciosów. Nie no, pięknie. No trzeba powiedzieć, że panowie tutaj spełniają oczekiwania, jeżeli chodzi o widowiskowość pojedynku, naprawdę. Jestem zaskoczony, ale pozytywnie. Ja też również. Jest z nami też trener Adam Drygalski. Adam Drygalski, chcesz walczyć, tak? Dzięki Adaś. Adam Drygalski, pozdrawiamy oczywiście cały Absurd Gym Rybnik, trener Muay Thai, mistrzów Polski. Jak punktujesz tę rundę? Zdecydowanie tutaj dla Czarka tak bym punktował tą rundę, jeżeli byłbym sędzią, ale zostawmy to sędzią, bo już nieraz punktowałem, wygłupiałem się na wizji, także wolę już jednak tego uniknąć. Myślę, że liczba embarrassment moments w moim przypadku jest już wyczerpana, tak jest. Super, to dziękuję za radę, również będę unikać. Ale tak, wydaje mi się, że po pierwszej rundzie, jeżeli już zapytałeś, że Cyprian, no dużo tych ciosów doszło, dużo mocnych ciosów, był tam moment chwili parteru, ale też był z góry, więc no wydaje mi się, że 10-9 spokojnie zawodnik z żółtego narożnika prowadzi. 3 minuty bodajże chyba jednak mamy te rundy, także możemy wznowić zegar 3-minutowy. Tak też myślałem. No i zobaczymy, minuta przerwy. Dużo, Arek, to w twoich walkach u nas było? jest 1,5 minuty i to nie jest dużo, w gruncie rzeczy nie jest dużo. Ale wiem, to czuję teraz Czarek, widzę ten jego oddech, przeżywałem to kilka razy w walce i no nie chciałbym być na jego miejscu w tym momencie. Płoną ci płuca, nie masz siły, mięśnie spompowane, a ty musisz walczyć. O, złapał gilotynę. Ale też chyba przez rękę tam w dziwny sposób. No i zobaczymy, czy Dariusz Serkiej teraz utrzyma rywala. Jest przy siatce zawodnik, z nim jest żółtego narożnika, także może wstawać. Jeżeli tam jeszcze przetrenował oczywiście ten element. Czarek Mroczkowski no trochę rozpłaszczony przez Darka Sergieja. Zobaczymy, czy Sergiej ma na tyle sił, żeby coś tutaj jeszcze zrobić. Tak, żeby wyprostować się i bić, no bo to chyba o to głównie chodzi. No nie spodziewamy się jakichś taktarowów, skrętówek z gardy, chociaż próbuje szukać tam trójkąta. O, patrz, co się dzieje. Jest, a przejście. I plecy. Aj, nie zabezpieczył huków, chociaż nie, jeden jest, no i chyba będzie! Będzie czy nie będzie? Utrzyma czy nie utrzyma? I wszyscy klepią. Jest! A jednak, Dariusz Serkiej, brawo dla Darka, ale to był bój naprawdę ciężki dla niego, przyjął naprawdę mnóstwo ciosów. Oj, odpłynął nam. Odpłynął nam Czarek Mroczkowski, nie poddał się, postanowił, że nie odklepie. Ale naprawdę chłopaki pokazali charakter. Tak, mogła się podobać ta walka, nie ukrywamy, no poziom techniczny, nie oszukujmy się, nie był najwyższych lotów, gdzieś te nogi w stójce zostawały, ale widać Dariusz Serkiej naprawdę przepracował ciężko te 2 lata, poprawił się, no i przede wszystkim to była dobra walka. To była dobra walka dla oka, przyjemnie się ją oglądało. Chłopaki wyszli się bić po prostu. I ta walka miała właśnie tak wyglądać. Tak. I wyglądała. Wielkie brawa dla panów, tutaj absolutnie nic nie umniejszam w przeciwieństwie do pierwszej walki nikomu. Ty mi tak umniejszałeś się wyśmiałeś. O kurde, mam cię wreszcie. To co, na parkingu, to nie? Jesteś ty! O, bo Kornika to już sobie z Kornikiem wyjaśniłem, ale to z tobą spokojnie na afterze. No ja chyba akurat o tobie to mówiłem raczej dobrze, raczej o Darku mówiłem źle wtedy, ale dzisiaj muszę to wszystko odwołać. Darek Sergiej naprawdę świetna walka, wielkie gratulacje również dla trenera Tomka Piłatowicza. O, jesteśmy. Dla Maćka Skupińskiego. Ja wiem, jak ciężko walczyć z dużo wyższym zawodnikiem, który ma dużo większy zasięg i tutaj Darek miał naprawdę problem. Skrócenie zasięgu, no sprawiało mu tutaj problem. No zdecydowanie. Zastanawiam się, w jakiej kategorii wagowej walczyli 100 chłopaki. kilo. Tak, no bo Darek nie wygląda zdecydowanie na 100 kg. Ale fenomenalna walka, gratulacje. Jest, staje Czarek, wszystko oczywiście ok. Całe płuca. Tak jest, wielkie brawa, no tylko tyle pozostaje powiedzieć, naprawdę świetna walka dla oka, świetna walka. Takie walki chciałbym oglądać. I miejmy nadzieję, że takich walk będzie więcej. Jednego i drugiego, na pewno jeszcze raz, miejmy nadzieję, zobaczymy w klatce. Jaka radość w oczach Darka, udało się. 2 lata czekał. Tak, no. 2 lata czekał na rewanż na to, żeby naprawić swój rekord. Tak jest, a więc za chwilę Mariusz Nosek
Michał Waleszczyński. Werdykt, wywiady, a my za moment zaprosimy Państwa na kolejną walkę. Dziękuję serdecznie. Miłego wieczoru.